Unaweza pigia Yesu makofi ya shangwe. Simama mahali uko. Mpendwa, tuko mumada, tuko naongelea que la détresse mateso haitaonekana tena ya mara ya pili. Na mpendwa, ni mada moja ya muhimu sana. Tulisema mara ya pili, tulisema ikakuwa mara ya pili inakuwa mingi. Ndio maana tulisema mateso mara ya pili tumekataa. Pour la première fois on a accepté. Ya mara ya kwanza tulikubali. Parfois on a dit que c'est la volonté de Dieu. Mara nyingine tukasema hata ni mapenzi ya Mungu. Mais tangu bandi kulinga komi répéter. Lakini wakati inataka kurudia, nous disons non. Tunasema hapana. Pourquoi? Kwa nini? Parce que na livre ya Naum, kwa sababu kitabu cha Naum, Bible inazoloba la détresse. Biblia inasema mateso et quoi paraît traité balami balé. Haitaonekana tena mara ya pili. Et tomonisa kiyo bana na Israela. Na tukakuonesha wana Israeli. Après la délivrance, kisha ufungulivu wao, Farao alandaki bango. Farao akawafuatilia pour que akanga bango azongisa nguvu na boumbu, ili abafunge tena abarudishe muutumwa. Soko tangi Exode 14. Ukisoma Kutoka 14, ukomona Bible zoloba, utaona Biblia inasema Farao a regretté. Farao akajuta. Alobi Israeli bakimi. Akasema wana Israeli wanakimbia. Exode 14. Kutoka 14. Alobi bakimi. Anasema banakimbia. À partir ya 5e verset. Kuanzia mstari wa 5. A regretté. Akajuta. Or ke bakima kite. Na japa wakukimbia, Nzambe na bango nde alibera ki bango. Mungu wao ndio aliwaokoa. Bien aimé, mpendwa, il y a des petits sorciers. Kuna wachawi wadogo wadogo. Oyo batelemaka toujours pour combattre ta liberté. Wenye wanainukaka juu ya kupiganisha uhuru wako. Baza kulinga tozala libre. Abapendi uwe huru. Et ils sont là pour combattre ta liberté. Na biko pale juu ya kupiganisha uhuru wako. Pour combattre ta délivrance. Juu ya kupiganisha ufungulivu wako. Farao lobi bakimi. Farao anasema wamekimbia. Bakimi te Nzambe na bango nde a délivrer bango. Abakimbie ni Mungu wao ndio anawafungua. Farao alandi bango. Farao akawafuatilia. Akanga bango azongisa bango na boumbu. Abafunge abarudishe muutumwa. Ça n'a pas marché. Lakini habikufaulu. Nzambe a délivrer bango. Mungu akawafungua. Ezate bazonga na boumbu ya balami bale. Haiko juu barudie muutumwa ya mara ya pili. Nzambe a délivrer bango pour que mema bango na terre promise. Mungu aliwafungua juu wapeleke mji wa ahadi. Pona bana na Israel. Juu ya wana Israeli bazonga Egypte balami bale te. Hawakurudiaka Misri mara ya pili. Après la délivrance, kisha ufungulivu, bakenda na Kana. Wakaendaka paka Kanana. Na deklara ki bolikolo ya vie ya mtu moko wao. Nikatangaza hivi juu ya maisha ya mtu mmoja. Esika Nzambe akangolio. Kwenye Mungu amesha kufungua. Eloko nyoso kulinga ezongisa yo na eta wana. Vyote vitapenda vikurudishe mwiyo hali. Eko simba te au nom de Jésus. Haitafaulu kwa jina la Yesu. Amen na yo eza bien te. Amen dari. Histoire ya boumbu ya bana na Israel na Egypte. Historia ya utumwa ya wana Israeli Misri. Izonga kambala mibale te. Haikurudiaka mara ya pili. Izala kambala moko sikini. Ilikuwaka tu mara moja. Etangu Farao alingaki azongisa bango na Egypte pour la deuxième fois. Na wakati Farao alitaka warudisha Misri mara ya pili. Farao na mapinga na yeba sukelaki na kati ya mai. Farao na majeshi zake wakaishia baharini. Na deklare na poko lelo. Natangaza jioni ya leo. Souffrance nyonso lekela. Mateso yote umeshawahi pitia. Zalola ake kupimisa yo na kati. Mungu wa mbinguni anaenda kutoa ndani. Nazo sambela likolo ya shero oyo. Niko naomba juu ya hii madhabahu. Forme nyonso ya Farao. Aina yote ya Farao. Oyo a décidé ko remettre yo. Mwenye ameamua kukurudisha. Na kati ya pasi oyo Nzambe alongoli yo. Mumateso kwenye Mungu amesha kutoa. Nzambe nanga azindisa ye. Mungu wa dadi amuzamishe. Amen na yo eza bien te. Amen dari.
Farao asukela na kati ya mai. Farao alizamaka mubahari pona orgueil na ye. juu ya kiburi yake. Alingia zongisa oyo nzambe asaka ngoli. Anatarudisha vyenye Mungu ameshafungua. L'ennemi de ta liberté, Adui wa uhuru wako, de ta délivrance, wa ufungulivu wako, nzambe na lola akeko compliqué ye. Mungu wa mbinguni anaenda kumuchanganya. Loba esclavagisme pas de fois. Sema utumwa mara ya pili hapana. Loba makambo na lekela. Vyenye nishawahi kupitia Mbalami balete. mara ya pili hapana. Eloko nyonso ezolandana na ngai. Vyote viko nafatana na mimi. Ezongisa na boumbu. Inirudishe muutumwa. Esika nzambe azobimisanga malembe. Kwenye Mungu iko nanitosha pole pole. Ekosimba te au nom de Jésus. Havitafaulu kwa jina la Yesu. Ekosimba te au nom de Jésus. Haitafaulu kwa jina la Yesu. Histoire ya bana na Israeli na Egypte zaleka mbala moko. Historia ya wana Israeli Misri ilikuwa mara moja tu. Après la délivrance bakenda kosalela nzambe na bango. Kisha ufungulivu wakaenda tumikia Mungu wao. Histoire ya croix. Historia ya msalaba Ezonga mbala mibalete. haikurudiaka mara ya pili. Likambo ya croix mbala moko. Jambo ya msalaba ni moja tu. Après la croix, Na kisha msalaba c'est la gloire. ni utukufu. Jésus akozonga kana croix mbala mibalete. Yesu hatarudiaka msalaba mara ya pili. C'est fini. Imekwisha tayari. Ici là, Imeshaisha. amata, Alishapanda. alobi j'ai vaincu. Akasema nimeshinda. Nazo déclarer na poko lelo. Niko natangaza jioni ya leo. Croix kolokota nyonso balekisa yo. Kila Golgotha yenye walikupitisha ndani. Souffrance nyonso balekisa yo. Mateso yote walikupitisha ndani. Bakozongisa yo mbala mibalete. Hawatakurudisha mara ya pili. Loba pas des fois. Sema mara ya pili hapana. Yango tolobaki maintenant. Ndio maana tukasema Pour la deuxième fois, je dis non. ya mara ya pili nakataa. Mais comment dire non? Sasa namna gani kukataa? Tolobaki premièrement c'est dans la prière. Ya kwanza ni mumaombi. Soko moni loko yo komelo ya mabeli nge zongela yo. Ukoona kitu ilikufikia ambaye inataka rudia. Loba non dans la prière. Kataa mumaombi. Eza komba boya yango na prière. Ni vita, kataa mumaombi. Wana ezelo kwa liboso. Ile ni ya kwanza. Ya mibale tolobaki il faut koloba non. Ya pili tukasema namna ingine ya kukataa. Na nzela ya kosala des offrandes volontaires. Kwa njia ya kufanya sadaka kwa hiari. Un jour, Siku moja nakei na famille moko bakufeli mutu. nikaenda mjamaa moya walifisha mtu. Après kokunda, Kisha kuzika. namoni mama na ye azolela. Nikaona huyo mama anakuja akilia. Komi liboso nanga fuka mina famille na ye. Akafika mbele yangu akapiga magoti na jamaa yake. Abimisi na enveloppe action de grâce. Akakuya na bahasha ya tendo la shukrani. Atina makolo. Akatia kwa miguu. Alobi papa sambele. Akasema dadi omba. Alobi maintenant yo moi. Nikamwambia sawe, Yo mutokufisi. wewe unafisha. Comment ozo même offrande? Namna gani unaleta sadaka? Alobi papa. Akaniambia dadi, Makambo na vivre. bien mimi napitia. Nalingi komona ngo lisusu te. Sipendi nivione tena maisha yangu. Yango na memeli nzambe na yo offrande action de grâce. Ndio maana naletea Mungu wako hii sadaka ya tendo la shukrani. Nzambe na yo abundela ngai. Mungu wako anipiganie sasa. Soki liwa oyo eye pana ye. Kama hii kifo inakuya kwake, Kumbo na Yesu alokumu. jina lako ipate sifa. Mais soki ye na maboko ya bato. Lakini katokea mikono ya wanadamu. Kaka nzambe nga na ndimela. Ule Mungu tu nilimwamini Abundela ngai. anipiganie sasa. Bien aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Noé, Noa après déluge, kisha gharika, il a fait l'offrande volontaire. akatoa sadaka kwa hiari yake. Nzambe yoki odeur et offrande. Mungu akasikia harufu ya sadaka. Nzambe alobi à partir ya lelo. Mungu akasema kuanzia leo Makambo mokili emoni na nzela mai. yenye dunia iliona kupitia maji Ekozonga kambala mibale te. havitarudiaka mara ya pili. Cela veut dire l'offrande Ni volontaire. kusema sadaka kwa hiari Eza na capacité ina uwezo ya kuarrêter malheur na vie ya mwana na mutu. ya kusimamisha mateso maisha ya mwanadamu. Quand tu pries, tu dis non. Wakati unaomba unakataa, Il faut avoir aussi la révélation likolo ya offrande. inakubidi uwe pia na ufunuo
juu ya sadaka. Parce que offrande ya Noé ezalaki volontaire. Kwa sababu sadaka ya Noa ilikuwa sadaka kwa hiari. Pourquoi je dis volontaire? Kwa nini nasema kwa hiari? Parce que ezana offrande Nzambe asengaka. Kwa sababu kuna sadaka Mungu anaombaka. Nzambe asengi. Mungu analomba. Nzambe asenga Abraham. Mungu alilombaka Ibrahimu. Ezana offrande Nzambe akosenga yo. Kuna sadaka Mungu anaweza kulomba. Ezana offrande msumu salango volontairement. Na ingine sadaka unaitoa kwa hiari yako mwenyewe. Betela Yesu Kristo maboko makasi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Maintenant lelo tozokenda na troisième point. Sasa leo tunaenda ku pointi ya 3. Parce que lobi tozo clôturer. Kwa sababu kesho tuko na maliza. Et dimanche na Jumapili eza journée spéciale. Ni siku ya upekee. Fungua la Bible Josué. Fungua Biblia mkitabu cha Yoshua. Josué chapitre 7. Yoshua sura yake ya 7. Josué s'il vous plaît. Yoshua tafadhali. Bien-aimé, mpendwa, tant que le diable est là, wakati shetani iko, les petits sorciers circulent, wachawi pia wanazunguka, bitumba, vita ezali iko nayo. Esoke komi ambala iliboso, na ikafika mara ya kwanza, kozela te komi ambala mibale, usingojee ifike mara ya pili. Esoko mone linge mi répéter, ukaone inataka kurudia, nazo pesa yo secret ya koloba non, ninakupatia masiri za kukataa. Rapidement Josué chapitre 7. Yoshua sura yake ya 7. Est-ce que kobanda na 3e verset? Unaweza soma kuanzia mstari wa 3. Waliporudi karibu na Yoshua, wakamwambia, hakuna haja kupeleka watu, watu wote kushambulia mji wa Ai, maana wakazi wake ni wachache tu. Ne donne pas cette fatigue à tous les peuples, car ils sont en petit nombre. Basi usichokeshe taifa yote, juu ni wadogo sana. 3000 hommes environ se mirent en marche, mais ils prirent la fuite devant les gens d'Aï. Watu 3000 wakaanza kwenda kwenye Ai walikuwa, lakini wakakimbia mbele ya mji wa Ai. Les gens d'Aï leur tuèrent environ 36 hommes. Watu wa Ai wakawaua wana Israeli 36. Ils les poursuivirent depuis la porte jusqu'à Shebarim et les battirent à la descente. Na kuwafukuza wengine kutoka lango la mji mpaka Shebarimu, wakawawa kwenye mteremko. Est-ce qu'on va continuer la lecture? Unaweza kaa tuendeleshe na usomaji. Betela Yesu maboko tango zovanda. Pigia Yesu makofi wakati unakaa. Bien-aimé dans le Seigneur, pendwa katika Bwana, première fois, mara ya kwanza, mais deuxième fois nous disons non. Lakini mara ya pili tunakataa. Place oyo Israël. Mahali hapa ni wana Israeli. Peuple ya kenda sango. Taifa enye litingizaka kabisa. Okolimbisanga pona voix. Utanisamee juu ya sauti. Et Bible zoloba. Na Biblia inasema, na tango ya conquête, wakati wa kumiliki, Josué azana commande. Yoshua iko naongoza. Et bakomi devant Ai. Wakafika mbele ya Ai. Ai mboka muke. Ai ni kainchi kadogo. Bake kubunda na Ai. Wakaenda pigana na Ai. Bible zoloba Israeli a échoué. Biblia inasema Israeli akashindwa kabisa. Israeli na Nzambe. Israeli pamoja na Mungu. Israeli oya kenda sango. Mwenye alitingizaka. Israeli o Nzambe na ya fungola ibale. Israeli mwenye Mungu wake alifungua bahari ya Shamu. Oya fungola Jordan. Mwenye alifunguaka Yordani. Oyo nation moko te zalaki kotelema liboso na Israeli. Hakuna taifa ingeweza shimama mbele ya Israeli. Mais devant un petit Ai. Lakini mbele ya Ai kadogo, Ai ya petit Israel. Ai akampiga Israeli. Israeli aleli peza Ai. Israeli akakunya Ai kabisa. Israeli asambwe. Akaibika kabisa. Israeli humilié. Akazaraulika. Israeli humilié. Akazaraulika. Baye. Wakakuya. Esika Josué azali. Kwenye Yoshua alikuwa. Bazolela. Wiko nalia. Balbito betami. Wanasema tumepigwa. Quelle humiliation. Mazarau ya namna gani?
Quelle humiliation. Madharau ya namna gani? Quelle humiliation. Madharau ya namna gani? Josué a supporté quitter message. Yoshua akuvumilia ujumbe hii. Balamoko Josué a passé bilamba na ye. Pale pale Yoshua akapasua mavazi. Sokotangi na 6e verset s'il vous plaît. Ukisoma mstari wa 6 tafadhali. Josué déchira ses vêtements. Yoshua akapasua mavazi yake. Et se jeta face contre terre. Na akajitupa kifudifudi udongoni. Continuez place s'il vous plaît. Tunaweza endelesha pale tafadhali. Devant l'arche de l'Éternel. Devant l'arche de l'Éternel. Mbele ya safina Bwana. Lui et les anciens d'Israël, et ils se couvrirent la tête de poussière. Yena batu na bampaka na Israeli bamizipi mutu na putulu. Bakajifunika yena wazee na udongo kichwani. Josué dit: Ah Seigneur éternel, pourquoi as-tu fait passer le Jourdain à ce peuple pour nous livrer Attitude ya Josué, hali ya Yoshua c'était l'attitude ya repentance. ilikuwa hali ya kutubu. Ya repentance. Ya kutubu. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Soke loko liboso ekomelio ya mabe. Kama kitu ya kwanza inakufikia ya mbaya, Elelisio. inakulilisha. Memelio ba problème na vie. Inakuletea shida maisha. Pour dire non. Juu upate kukataa. Po ya misatu. Pointi ya 3. Il faut dire non dans la prière. Ni kusema hapana maombi. Et dans la repentance. Lakini mkutubu. Dans la repentance. Mkutubu. Pourquoi je dis la repentance? Kwa nini nasema kutubu? Parce que makambo mususu ezo komela biso. Kwa sababu vitu vingine vinatufikia. Toza ba auteur nango. Tuko wasimamizi ya hiyo kitu. Et bien aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Tango zoloba non. Wakati unakataa, il faut loba non dans la prière. Inakubidi ukatae mu maombi. Et tout le monde sait que verset Bible lobi sala toutes sortes de prières. Tukakuonesha shairi ya Biblia inasema ufanye aina zote za maombi. Et prière wana. Na hiyo maombi Uzo sala repentance. Unafanya toba. Uza komi repenture devant l'Éternel. Tubu mbele ya Mungu. Parce que Israël. Kwa sababu Israeli. Na nzambe na yo. Na Mungu wake. Aye ko sambusa yote. Haiwezi kupiga. En réalité. Kwa kweli. Malado anezana nguya te koleka kombo na Yesu. Ile magonjwa haina nguvu zaidi ya jina la Yesu. Je vous dis la vérité. Nawaambia kweli. Ton problème est devant Jésus. Shida yako mbele ya Yesu. Eza lokola kamwa nzinzi. Ni kama kainzi. Liboso na koleka éléphant. Mbele ya tembo. Esoko moni ekomelio. Ukoone na kufiki. Ekomela kio. Ili kufiki. Eza na tendance ya komi répéter. Inataka rudia tena. Quand nous disons non, wakati tunakataa, c'est aussi na kati ya repentance. Ni pia ndani ya kutubu. Repentance. Kutubu. Parce que bien aimé, kwa sababu mpendo, s'il y a un péché non confessé, kama kuko zambi enye haikutubiwa, bien aimé dans le Seigneur, pendwa katika Bwana, et cause la cause ya résistance, itakuwa sababu ya mashindano, et cause la porte munguna cause la kokote la pour que a attaquer yo de nouveau. Na itakuwa mlango adui atakuwa anaingilia juu kushambulia upya. La repentance. Kutubu. Yangonde fongo la ya délivrance. Ndio funguo wa ufungulivu. La repentance. Kutubu. Yangonde bandeli ya makambo nyonso. Ndio mwanzo ya kila kitu. Sans la repentance. Bila kutubu. Ukoki koza la chrétienté. Hauwezi kuwa Mkristo. Parce que Bible zolo babo nyonso bandimela kiye. Kwa sababu Biblia inasema wale wote waliomwamini. Cela veut dire ukoki kondimela Jésus te. Ni kusema hauwezi kumwamini Yesu sans que otubela masumu na yo. Bila we kutubu zambi zako. La repentance. Kutubu. Yaya. Pendwa. Ezalaka pe façon. Inakuwa pia namna. Oyo tozolo ba non dans la prière. Enye tunakataa mu maombi. Et le Dieu de la Bible. Na Mungu wa Biblia. Tangu toza komi repentir sincèrement. Wakati tunatubu kwa kweli. Zambe na lola. Mungu wa mbinguni. Alimbisaka. Anasameaka. Et tangu azolimbisa. Na wakati anasame. Cause ya eloko. Sababu ya shida. Oye lelisa kibiso. Enye litulilishaka. Zambe a revela kango. Mungu anaitoshaka nje. La repentance. Kutubu. Ezalokola mutu azali na mabanga ebele. Ni kama mtu iko na mawe mengi. Maintenant mabanga wana eza na putulu. Sasa hizo mawe zinajaa vumbi. Et parmi mabanga wana koza mabanga atalo. Na kuna mawe mengine ya bei kali miongoni ya hiyo mawe. Et tango zo
ozo sala repentance ya solo. wakati sasa unatubu kwa kweli, C'est comme si ozo sokola mabanga wana. ni kama uko nasafisha hiyo mawe, Et okoya ko découvrir mabanga mabe na utakia gundua mawe mabaya na mabanga ya talo. na mawe ya bei kali. Cela veut dire la repentance. Ni kusema kutubu Et pesa kabiso e fongol kabiso porte ya révélation. inatufunguliaka mlango ya ufunuo, Toyeba cause tujue sababu ya malheur na biso. ya mateso yetu. Bible zoloba Biblia inasema malheur ne vient pas de la poussière. mateso haitokeake mavumbini. Yaya komba nyonso Pendwa, vita yote ezalaka na source nango. inakuwaka na chemchemu yake. Maintenant pour avoir la révélation, Sasa juu upate ufunuo, la repentance eza ya motu ya makasi. toba ni ya muhimu sana, Et pour que eloko ekomela yo, na juu kitu iliwahi kukufikia ekomela yo mbala mibale te, isikufikie mara ya pili, tu dois te repentir sincèrement. inabidi utubu kwa moyo wako yote. Nalikina loba repentance Nataka kusema toba na définir yango na langage militaire. niifasirie kwa usemi wa kiaskari. Na ko définir yango boye. Naweza kuifasiria hivi: La repentance toba eza lokola ndenge balobaka ni kama gisi banasemaka demi-tour à gauche. demi-tour gauche. Soki bebi si soda Wakaambia askari na oyo aza mokonzi na ye na huyo ambaye ni kiongozi wake, à gauche gauche, gauche gauche, ou bien demi-tour à droite. ama rudia kuume. Soda mbala moko azobaluka Pale pale askari anageuka, atali kote kuna anaangalia kwa walimwambia angalia, azotelema bonzete. na iko anasimama kama muti. Et puis Kisi soki balobi akende bakamwambia tembea, mbala moko pale pale azobanda kokenda anaanza tembea, na koto oyo asalaki demi-tour à droite. na kwenye aligeukia kuume. Cela veut dire la repentance Ni kusema toba eza changement ya direction. ni kubadilisha mwelekeo. C'est ça la repentance, c'est ça la vraie repentance. Njo toba ya kweli. Cela veut dire mutu azo changer direction. Ni kusema mtu anabadilisha njia. Soko ozalaki komene une vie ya péché, Kama ulikuwa unaishi maisha ya zambi, la repentance elingi koloba kutubu ni kusema, soki nazoloba à droite, demi-tour à droite, kama mimi nasema Antoine geuka kuume, ou bien nalobi shoto kulia, ama kuume kwako, etango ozobaluka wakati unageuka nalobi songa mbele, uende mbele, okobaluka lisusu boye te. hautageuka tena hivi. Cela veut dire direction yo Ni ozuile kusema njia yenye unapata te oza koavancer na direction njo wana unaenda mwiyo njia sans kozonga sima. bila kurudi nyuma. C'est ça la repentance, Njo kutubu c'est changement ya direction. ni kubadilisha njia. Mutu ozo prendre décision Mtu unachukua uamuzi et o changer direction pala moko na unabadilisha njia pale pale et o avancer. na unatembea. Soki mutu aza kokenda nzela oyo Kama mtu alikuwa anaenda njia ya kushoto, leka boy, pita hivi, leka kuna kita kuna nase. uende kule chini. Aha. Tambola. Tembee. Soki na lobi demi-tour à droite. Nikasema geuka, rudia nyuma kuume. Petit. Kwa jina la Yesu. Zonga koto likolo. Jirudilie yako, jirudilie huko. Nani akusunga ngai? Nani anaweza saidia dadi? Nani akusunga ngai? Nani atamsaidia dadi pale? Na lobi na français, na zoloba na lobi na zoli te shoto kulia te na zoloba demi-tour à droite. Sikotala makambo. Rudia nyuma kuume, ona vya anafaa. Tala makambo asalinga. Ona vya ananifaa. Faut formation lisusu ba sécurité. Inaomba tufundishe tena na memba wa security. Allez, fils, avance. Mwana karibi. Avance. Sogea mbele. Banda boy, kende. Wende mbele. Kende. Wende. Soki na lobi demi-tour à droite. Nikasema rudia, angalia kuume. Asali yango bien. Anaifanya vizuri. Asali yango bien. Est-ce que tu comprends la Yesu Kristo? Tunaweza pigia Yesu makofi sana. Tika na kawan. Bakia tu vile. Azako kenda kote nini?
alikuwa anaenda wapi? azako kenda boy Si alikuwa anaenda kule. tangu tolobi demi-tour à droite Sasa tulimwambia rudia uangalie kuume kwako. asali nini Akafanya je? abaluki Si akageuka. déjà wana eza changement ya nini Anabadilisha nini? ya direction Anabadilisha mwelekeo. avance maintenant Wende sasa. kende Wende. c'est ça Sinjoi. cela veut dire nzela osokesaki nzela ya ekobo Ni kusema kama ile njia ilikuwa ya uzinifu, tangu mutu aza komi repentir wakati mtu anatubu, achange direction anabadilisha njia, azwi nzela mosusu anakamata njia ingine. cela veut dire la repentance Ni kusema toba simplement eza changement ya direction ni kubadilisha njia. eza te mutu koloba nkolo olimbisa ngai kolo Haiko olobisa mtuambia ngai Mungu nimeanguka tena unisamehe tu nimeanguka. et puis lobi okoyi Kisha kesho tena unaanguka. ça ce n'est pas la repentance Ile haiko kutubu kwa kweli. la repentance eza changement absolu ya direction Kutubu ni kubadilisha njia kabisa. c'est marcher na sens opposé ya oza kotambola Ni kutembea munjia yenye uko umbali na njia yenye ulikuwa naenda hapo. oza kotambola avant boye Ulikuwa unatembea mbele hivi, mais tango ozomi repentir lakini wakati unatubu ochange direction unaenda njia ingine, obandi kolanda yesu unaanza fata Yesu, obandi kolanda yesu unaanza fata c'est ça Yesu. la repentance Ndio toba ya kweli. pesanga amen nzambe apambola yo Amen daddy. il est vivant Il est ressuscité, il est ressuscité il est glorifié. qui Jésus-Christ. c'est ça la repentance Ndio kutubu. Matthieu chapitre 21 Mathayo sura 21. 21 Sura yake ya 21. 28 à 29 Mstari wa 28 hadi 29. rapidement Haraka. natei mabe Te dadi osana si. changement ya direction Kubadilisha njia, la repentance kutubu. bien aimé Mpendwa, sans la repentance bila toba makambo ekomelo ikoki kozongela yo vitu vile vinakufikia vinaweza rudia mara ya pili. je vous dis la vérité Nawaambia kweli, tu dois changer ta direction sharti ubadilishe mwenendo wako. landa yesu na busolo Fata Yesu sasa kwa kweli. il est vivant Il est ressuscité. est-ce que kopesanga amen ya bafaya amen Amen daddy. soki nazoteya biloko boye pesaka nga amen ya bien Kama niko na ubiri vya hivi kwa nanipa amina. est-ce que okotanga bible Unaweza soma Biblia. Que vous ensemble, un homme avait 2 fils. ah yoka Sikia. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. bana mibale Wana wawili. boyao kosala nga lisusu bongo te Usifanye tena dadi vile ulifanya ili. nzambe apambola olati bien Mungu akubariki unavaa vizuri. leka Pita pale. papa moko Baba mmoja azalaki na bana mibale alikuwa na wanawake wawili. yesu azopesa exemple Yesu anapana mfano. kombo yo ya antoine Jina ule ni Antoine, par exemple ni kwa mfano tu. kombo ya oyo grégoire Ule ni Gregory. avancez Un homme avait 2 fils et s'adressant au premier, il dit, akei pa mwana naye aliboso Akaenda kumwambia yule wa kwanza, grégoire mon fils viens Gregory mwanangu, njoo. yo nde grégoire Wewe njoo Gregory. arachete nzambe apambola yo fils Mungu akubariki mwana. grégoire mon fils viens Gregory mwanangu njoo. grégoire aye Gregory anakuya. nga papa Mimi baba. avancez Endelee. mon enfant va travailler aujourd'hui dans ma vigne. nalobi boye mon enfant Nasema mwanangu, kendo osala lelo na bilanga na biso wende ufanye kazi mshamba langu. nazoka bien te Sijisikie vizuri kabisa. omoni wana na sak Unaona mule mtakoshi? sak oyebi sak te mubambiro Sake. mubambiro Kule Rubambiro. kenda na bilanga na biso ya birai Wende mshamba yetu ya Birai. kendo osala na kati Wende ufanye kazi ndani. katela biso pe bisabunyu mibale Wende utukatie hata miindi ine. me kobosana te kostoka mai Lakini usisahau kushota mai. po tozangi mai na ndako Juu tuko na watoto kunyumba. tozangi mai na ndako Tunakosa mai kunyumba. yoka réponse ya mwana Sikia jibu. Il répondit, je ne veux pas.
a répondre nga tata na ye na boy. Akamjibu baba yake, nimekataa. Ozana kamona bongo ezana bana basinya ka papa. Kuna watoto wanasimamiaka baba yao kabisa. Otinde pesa jane Unamtuma jane, kendo solanga nini? wende unitwalie ile kitu pale. Msusu akoloba tena boy. Mwingine hata sema mimi nakataa. Asale kaka bo. Anapandisha tu mabega. Ni kwa mtuma nani? Natuma nani? Asali yo boy. Anapandisha mabega. Soko lingio landa ubeta ye. Kama unataka mfuata umpige kofi. Omoni ya kimya zobeta beta makolo. Unaona akimbia iko napiga piga tu migulu. Nga kaka na ndako yo botinda. Amu unanisumbua mie mwi nyumba mie. Mwana bongo. Mtoto wa hivi. Biblia zolo bakamua fimbo za. Biblia inasema kafimbo kadogo katamsaidia. Bo tozongi na Biblia. Tunarudia mbiblia. Jésus alobi. Yesu anasema Papa abengi mwana na ye. baba akaita mtoto wake. Alobi mwana. Akasema mtoto, Kenda na bilanga. wende mshamba. Mwana répondre papa na poi. Mtoto anajibu baba yake, mimi nakataa. Avancez. Endelee. Et ensuite, il se repentit et il alla. Ensuite, Kisha pale avandi. akafikiria Ye moko. ye mwenyewe, Alobi me na répondre papa bien te. akasema simjibu baba yangu vizuri. Menini nasali. Kitu gani nafanya? Papa tininga na boy. Babangu ananituma mimi nakatala. Ye moko a changé à vie. Ye mwenyewe akabadilisha mafikiri yake Sans komona papa na ye. bila kuona baba yake. Akebisika papa na ye atindaki. Akaenda kwenye baba yake alimutuma. C'est ça la repentance. Hii ndio kutubu ya kweli. Est-ce qu'on comprend? Je, unaelewa? Aboyaki. Alikataa kwanza, Après koboya. kisha kukatala. Ye moko avandi. Ye mwenyewe akajirudia ako, Makanise zongi ye. mawazo yakarudia, A changé à vie. akabadilisha mafikara yake, Akeye moko na bilanga. akaenda ye mwenyewe mshamba. Ensuite, Kisha s'adressant à l'autre, akaongea na mwingine, il dit la même chose. akamwambia vile vile, Et ses fils répondirent, na ule mwana akamwambia, je veux bien, Seigneur. ndaenda Bwana. Bien-aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana, la repentance, kutubu c'est aussi qu'on changer à vie na yo. ni kubadilisha mawazo yako. Yo moko vandi par rapport à makamu mabozo sala. We mwenyewe unaikala unaona vitu mbaya uko nafanya, Olobi non non non. unasema hapana, À partir de là on a changé. kuanzia leo unabadilika. Et Na on suit direction msusu. unachukua njia ingine Et obandi ko sala oye zansembo. na unaanza fanya vyenye viko sawa. Le péché Zambi na forme nango nyonso. muaina yake yote, Même si ezo pesa yo mo avantage, hata inakupatia ka faida, et ko finir ko boma yo. mwisho itakuua. Même si ezana ka mwa esengo, Hata inakupa ka furaha, et ko finir ko détruire yo. mwisho itakuharibu. La victoire Ushindi ezaka na kati na Yesu Kristo. iko tu ni ndani ya Yesu Kristo. Come on daddy, come on. Mais pourquoi Israël a échoué? Kwa nini Israeli anashindwa? C'était à cause du péché. Ilikuwa kwa sababu ya zambi. Akan Akani a touchaki aligusaka les interdits. bizila. Mais tangu Josué a luki Nzambe na repentance. Wakati Yoshua alitafuta Mungu mkutubu, Nzambe a zo révélé Josué. Mungu akafunulia Yoshua, Et Josué na Yoshua a zo longola bosoto wana na kati na Israël. akaondoa hiyo uchafu miongoni mwa Israeli. Nzambe a za coordonné maintenant ye na 8e verset. Mungu akamwamuru sasa kumustari wa 8, Na chapitre 8. sura ya 8, Alobi ndengo mi repentir. akamwambia kisi unatubu, Zonga na front. wende tena muwanja wa vita. Échec bosibiraki. Kushindwa mlikutana nayo, Ekozonga malami balete. haitarudi mara ya pili, Kaka place bozalaki milie. pale pale kwenye mulizaraulio. Kanzambe na keko pesa bino victoire. Mimi Mungu naenda kuwapa ushindi. Ayo yebetaki bino. Kale kahai kaliwapiga, Kanzambe mimi Mungu na keko tambola elongo moko na bino. naenda tembea pamoja nanyi, Bokeko beta ai. tunaenda piga hai. La repentance Kutubu epesaka
pesa biso nguya inatupatiaka uwezo ya kusambwisa eloko yesambwisaki ya biso. kuaibisha kitu yenye ilituaibishaka. Yango na pokwa lelo Chomana jioni ya leo eza pokwa ya repentance. ni jioni ya kutubu. Soki malero yekomela yo Kama ole ilikufikiaka ezalaki pona berere na yo ilikuwa juu ya makosa yako, toke koyebisa Nzambe pardon tunaenda ambia Mungu tusamehe. enaza na kontima Na niko na imani kaka place eshuaki pale pale kwenye ulishindwaka, Nzambe na lola ake kolongisa yo. Mungu wa mbinguni anaenda kupa ushindi. Mais pour que échec wana ezonga mbala mibale te, Juu ya kushindwa isurudi mara ya pili, il faut se repentir. na kubidi kwanza utubu. Luka Nzambe na repentance Tafuta Mungu mkutubu, ozwa faveur na miso na ye. upate kibali machoni mwake. Nzambe na lola Mungu wa mbinguni alimbisa yo akusamehe, o changer ya vie, ubadilishe mawazo, ozwa direction ya sika, uchukue njia mpya, ozwa decision ya sika. uchukue uamuzi mpya. Que Seigneur nazalaki rebelle, Bwana, nilikuwa muasi, natambolaki te ndenge olobaki, sikutembea gisi mais uliniambia, aujourd'hui lakini leo na décidé naamua ya ko changer direction, kubadilisha njia, ya kosala ta volonté. kufanya tu mapenzi yako. Bien-aimé na ke kuasire yo Mpendwa, naenda kuhakikisha eloko yesambwisa yo. vyenye vilikuwa ibishaka. Nzambe na lola ake kopesa yo victoire. Mungu wa mbinguni anaenda kupa ushindi, Mais avant la victoire, na kabla ya ushindi, troisième secret, siri ya tatu c'est la repentance. ni kutubu. Kamondari Aya mi repentir. aya katubu, Après la repentance, na kisha ya kutubu Israël ya Israeli alongi ai. akashinda Ai. Le même aya betaki Israël. Ule Ai alipiga Israeli. Nzambe na lola Mungu wa mbinguni asali Israël a mi venger. akafanya Israeli alipize kisasi. Israël alongi ai. Israeli akashinda Ai, Achangeaki Nzambe te. akubadilisha Mungu, Ami repenteraki. akatubu tu. Kaka Nzambe ya bundela bango liboso ya Farao. Ule Mungu aliwapiganiaka mbele ya Farao, Alongelaki bango lisu liboso ya ai. akawashindania tena mbele ya Na Ai. ye ko déclarer na pokwa lelo. Acha nitangaze jioni ya leo, Kaka Nzambe ya bundela ki yo na février. ule Mungu alikupigania mu Februari, Ake ko bundela yo na avril. anaenda kupigania mu April. Nazo déclarer mois ya avril. Natangaza mwezi wa 4 Eza mois na yo ya ni victoire. mwezi wako wa ushindi. Et nazo déclarer ma qualité de l'homme de Na Dieu. niko natangaza kama nabii wa Jehova, Vitumba nyonso yelelisa yo. vita yote ilikulilishaka. Le Dieu de la Bible. Mungu wa Biblia Ake kolongisa yo na mois d'avril. anaenda kupa ushindi mwezi wa 4 hii. Nazo pambola avril. Na bariki mwezi wa 4, Parce que avril ake kopesa yo kwa victoire. maana mwezi wa 4 anaenda kupa ushindi Dans chaque bataille. mukila vita Esiko operdraki. kwenye ulipotezaka Kobanda janvier. kuanzia Januari Dilelo. mpaka leo. Mwezoya. Mwezi inakuya, Oke ko rapporter victoire. unaenda inua ushindi Na chaque combat perdu. kila vita ulipoteza, Combat nyonso perdraki. vita yote ulipotezaka. Zambe na ngai. Mungu wa ndani Ake kosala yo. anaenda O kukufanya rapporter victoire. upate ushindi. Nalikina loba na Josué moko. Acha niongee na Yoshua, Kosala matanga te. usifanye kilio, Réponds-toi seulement. utubu tu. Nazomona mwa ye. Niko naona mwezi Oke inakuya, ko rapporter victoire na bakomba na yo. unaenda pata ushindi muvita yako, Ezala na komba ya vie. iwe muvita ya maisha, Ezala na komba ya santé. iwe muvita ya afya, Ezala na komba ya bandoki. iwe muvita ya wachawi, Oke ko rapporter victoire. unaenda inua ushindi. Loba amen. Amen. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, Esika nyonso na perdraki. fasi yote nilipotezaka, Mwa yezoya. mwezi inakuya, Nake ko rapporter victoire. naenda kuinua ushindi. Ayeba. Ai ujue Eza na match retour. tuko macha ingine, Olonga kingai. ulinishindaka Mena lobi pas de foi. lakini mara ya pili hapana. Etela Yesu maboko makasi. Put your hands together for Keko Jesus. sopeta maboko. Yesu unapiga Ya makofi. turo yo Nzambe alongisa yo. Mara hii Mungu akupe Oke ushindi. ko rapporter victoire.
victoire unaenda pata ushindi na bakomba nyonso perdi vita zote ulipoteza esika nyonso perdraki fasi bataille yote ulipoteza vita Nzambe ake kolongisa yo unaenda kupa ushindi nalingi na fortifie yo acha nikutie nguvu ke obungisaki ulipotezaka ezalaki mbala ya liboso ilikuwa mara ya me kwanza bitumba ya mibale lakini vita ya eza pili bitumba ya ni victoire vita ya victory aya kolonga yo de fois te hata kushinda mara ya pili alongaki yo mbala ya liboso kushindaka mara ya ya mbala kwanza mibale ozobeta ye ya mara ya pili utamupiga okobeta ye mpo okoavanse utampiga na utasonga mbele okobeta ye mpo okoperse utampiga na utapenya okobeta ye okokota na kana utampiga utaingia Kanaana pesanga amen Nzambe atombola yo Amen. loba au nom de Jésus Sema kwa jina la Yesu bitumba ya ai vita ya ai na koperdre yango de fois te vita ipoteza mara ya pili na perdre ke yango mbala ya liboso ipoteza mara ya kwanza me na deside koluka Nzambe lakini nimeamua kutafuta Mungu na bapriere mumaombi na bajene mumafungo na basacrifice mumasadaka na barepentance mumakutubu ai ai bitumba ya mibale vita ya pili na ke kolonga yo naenda kukushinda na sambeleli yo na poko lelo Abasekelebosata. bataille ya mibale vita ya pili eza na faveur na yo iko kungambo yako esoko ozondima na kama unaamini nalobi deux fois non nasema not two times nalobi deux fois non not two times deux fois non not two times eloko ekomela yo bilikufikiaka ekokomela yo mpala ya mibale te kufikia mara ya pili deux fois non mara ya pili hapana esheke ya mbala ya mibale non kushindwa mara ya pili hapana humiliation ya mbala ya mibale non mazarau ya mara ya pili hapana ya mbala ya mibale ya non mara ya pili nakataa ayalongaki yo aya alikushindaka ezalaki mpala ya liboso ilikuwa mara ya kwanza pele ya mibale mara ya pili tolobi non tunasema no et à ma qualité de l'homme de Dieu na kama nabii wa Jehova nazodeklare na poko lelo niko natangaza jioni la leo esika balongaki yo kwenye walikushindaka le Dieu de cet hôtel Mungu wa hii madhabahu akekolongisa yo anaenda kupa ushindi ozalaki milie wapi ulizarauliwaka wapi kaka place ozalaki milie pale pale walikuzarauaka le Dieu de la Bible Mungu wa Biblia akekopesa yo victoire anaenda kupa victory loba amen elata nzoto amen dari loba deux fois non mara ya pili hapana loba na lobi non nasema no ayolongaki ngambala ya liboso ulishindaka mara ya kwanza me ya mibale non ya pili no tombola maboko moto epela inua mikono fire iwake tolobi ya mibale no okotaki na soze tasife mbala ya liboso uliingia mchumba watu maututi mara ya kwanza me ya mibale no non na yo zoloba bien te sifurahie hapana yako nalobi ya mibale no aya imilie yo mbala ya liboso alikuzaraulisha mara ya kwanza me ya mibale no loba no no loba ya mibale na lobi no ya pili nasema no oye komela ngai bebe nifikiaka ekokomela nga mbala mibale te havitanifikia mara ya pili je crois naamini que le Dieu de la Bible Mungu wa Biblia akekopesa nga victoire anaenda nipa ushindi na bataille nyonso mukila vita esika na perdraki kwenye nilipotezaka esoko ozondima na kama unaamini petela Yesu maboko makasi pigia Yesu makofi ya shangwe tombola maboko mibale likolo inua mikono miwili juu tombola maboko mibale likolo inua mikono miwili juu tolobi deux fois no non deux fois non ya mara pili hapana yaya pendwa kozala bayer kuwa mwenye nyumba propriétaire kukuwa mwenyezi epo baluki okomi locataire kisa tena unarudia mubupangai soki ekomela yo nano te kama haijakufikiaka ekomelaka yo lisusu te isikufikiake tena esoki ekomela yo na kama ilishakufikia nazosambela ezonga mbala mibale te niko naomba isirudie mara ya pili niveau okomeli kwenye umishafika Nzambe nanga matisa yo akenda na yo liboso Mungu adati ya kuinua upande tena zaidi tombola maboko tosambela inua mikono tuombe tombola maboko tosambela inua mikono tuombe tombola maboko tosambela inua mikono tuombe loba na kombo na Yesu Kristo sema kwa jina la Yesu Kristo bitumba nyonso na bungisa vita yote nilipotezaka bitumba nyonso na perdra vita yote nilishindwaka lelo leo nakie kolonga ngo naenda kuishinda
humiliation nyonso, mazarau yote, attaque nyonso ya maladie, mashambulizi yote ya magonjwa, attaque nyonso ya finance, mashambulizi yote ya pesa oye komela ngai, yenye ilinifikiaka, nalobi ya mbala mibale no, nasema ya mara ya pili hapana. beta maboko zobe, maboko zobeta biente, ozobeta biente, ozobeta biente, papa papa, ozobeta biente, ozolanda na radio, ozolanda na television, ozolanda na Bukavu, ozolanda na Uchu, ozolanda na Ituri, ozolanda na Zambi, ozolanda na Burundi, maboko na yo, eza biente, sambela sambela, matali suso, Rasikopre, Rabasikopre, Rekosebeda, Rabayabayaba, Rebebebe, Shabariskoyebede, Ayayaya, Sambela, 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 Sabarikaya. Oh my goodness. Yeah, yeah, yeah. Boya, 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 Boya. Not to time, not to poverty, not to poverty. tombola maboko mibale likolo, Inua mikono miwili juu. nyonso ekomela yo ya mabe, Vyote vya mbaya vilikufikiaka, nebite nini okutana nango na vie, sijue kitu gani ulikutana nao maisha, ozoloba pas des fois, useme mara ya pili hapana. tanga yango, Sema yo kwa jina. bitumba nyonso okutana nango na bana, Vita yote ulikutanaka juu ya watoto, peut-être na mariage, mara ingine mundoa, peut-être na finance, mara ingine muuchumi. lobamba la mibale te, Sema mara ya pili hapana. etango ozosambela, Na wakati uko naomba, ozomata na hotel, uko napanda kumazaba, na semence na yo ozosele, na mbegu yako unapanda, ozolobamba la mibale no, unasema mara ya pili no. beta maboko banda kosala, Rasta brakaya kaya kadabaha. Pelisa moto. Eloko Laska nyonso ya brada mabe. balabakaya. Oyo ekuta yo na vie. Ah, malami bale. Eloko ya mabe. Malami bale. Oyo ekuta yo na vie. Malami bale. No. Malami bale. Boya. Malami bale. No. Malami bale. No. Malami bale. Topoi. Shakrai. Topoi. Shukrai. Topoi. Malami bale. Topoi. Malami bale. Boya. Deux fois. Boya. Deux fois. Boya. Deux fois. Maladie. Malami bale. Boya. Malami bale. Boya. Shablo. Humiliation. Shukrai. Deux fois. Malami bale. Boya. Malami bale. Boya. Malami bale. Maladie. Ayababa. Deux fois. Ayababa. Boya. Ayababa. Boya. Sambela. Chômage. Sambela. Deux fois. Sambela. Boya. Jesus. Andako boya. Jehovah. Eta maboko. Shabrai. Epeli. Shukran. Pelisa. Yababa. Pelisa. Yababa. Pelisa. Pondera. Pelisa. Sambela. Pelisa. Boya. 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 Efenema. Boya. Yamabe. Yahweh. Oye kuta. Osoboya. Papa na yo. Osoboya. Boya. Shukran. Boya. Shukran. Boya. Yahweh. Boya. Osoboya. Boya. Osoboya. Boya. Osoboya. Boya. Osoboya. Boya. Hey. Pelisa moko. Eta maboko. Moto epeli. Yahweh. Pelisa. Bandako boya. Yahweh. Eloko nyonso ya mabe. Yahweh. Oye kuta yo na vie. Refuse. Poko ya lelo. Boya. Boya yango. Boya. Olanda na radio. Malami bale. Boya. Osoboya. Boya. Malatuana. Divorce. Malami bale. Boya. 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 Pauvreté. Boya. Malami bale. Boya. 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 Shukreda. Boya. Ayababa. Boya. Shukreda. Boya. Ayababa. Lelo. Boya. Site nyonso. Boya. Dans les ministères. Yaya boya. Boya yago. Yaya boya. Boya yago. Ayaya. Boya. Nimekata. Boya. I refuse. Boya. I refuse. Boya. I refuse. Boya. I refuse. Boya. I say no. Au nom de Jésus. I say no. Au nom de Jésus. Not to poverty. Au nom de Jésus. I say Au no. nom de Jésus. Not to tears. Au nom de Jésus. I say no. Napoi. Not to tears. Napoi. I say no. Napoi. Not to death. Napoi. I say no. No. I refuse. No. I refuse. No. I refuse. No. I refuse. No. I say no. No. I say no. No. I say no. Je dis non. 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 Not to disease. Alléluia. Not to disease. Not to disease. Boya. Not to poverty. Boya. Not to poverty. Boya. Not to poverty. Pauvreté, non. Not to tears. Pauvreté, non. Not to tears. Boya. Not to failure. Boya.
Not to failure. Not to failure. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Shegrebaraba. Rubarabara. Say no. I refuse. Not 2 times. Inua mkono wako juu ndani ya kubariki. Unisamehe juu ya sauti. Lakini naamini umebarikiwa. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Inua mkono wa kuume juu, dadi ya kubariki. Mwenye anakaa shimama. Ujumbe wetu ni mo. Mara ya kwanza on a accepté parce que c'était la première fois. Tuliitikaka juu ilikuwa mara ya kwanza. Mais pour la deuxième fois, lakini ya mara ya pili je dis non. Nimekataa. Et vous en a trop ya koloba non. Na uko na haki ya kukataa. Église loba non pona liwa ya Pierre. Kanisa ilisemaka hapana juu ya kifo ya Petro. Zambi a délivré. Na Mungu akamfungua gerezani. À ma qualité de l'homme de Dieu. Kama nabii wa Jehova. Je dis non. Nasema no. Deuxième fois non. Mara ya pili no. Dengo zonti mandene ngezo salem. Kistu naamini njoo inafanyika. Tombola boko mbaliko na pambola yo. Inua mkono wako juu ndani ya kubariki. Tombola papier na yo. Inua karatasi yako. Oyo komi makamome bale oyo kokikomi zongela kate. Kwenye uliandika mambo mawili yenye haiwezi rudia tena mara ya pili. Tombola ngolikolo. Uinue juu. Nazo sambela ngolelo. Niko naiombea leo. Suka na ngoza lobi. Mwisho yake ni kesho. Tombola ngolikolo. Inua juu. La foi c'est la folie. Imani ni wazimu. Dego zonti mandene ngeko salem. Kistu naamini njoo bitafanyika. Wala mashaka. Na lakisa konzambe msuste. Sikuoneshake Mungu mwingine. Na lakisa konzambe wa Biblia. Na kuoneshaka Mungu wa Biblia. Marabashia. Ya ntima. Pendo amini. Rien n'est impossible à Dieu. Hakuna kitu isiyowezekana kwa Mungu. Et à celui qui croit. Na kwa yule anayeamini. Rekete na yo tomboli likolo. Hitaji yako umeinua juu. Na telemi awa likolo au tele oyo a la qualité de l'homme de Dieu. Na kama nabii wa Jehova anasimama juu ya madhabahu. Makambo yo traversa makambo yo vivre na vie na yo. Yenye ulishakapitia maisha yako. Ile kimeme na age na yo. Inashinda na miaka yako. Mais ce que mi en sortiraka. Lakini kama ulijitoshaka ndani. C'était par la grâce de Dieu. Ilikuwa ni by grace. Yango na iko sambele la yo. Ndio maana nakuya kuombea. Oye komela yo. Yenye bili kufikiaka. Eko komela yo mbala mibale. Alita kufikia mara ya pili. Eloko boy. Yenye unakataa. Lola pe endime yango. Na mpingu inakupali. Na kompo na Yesu Kristo. In Jesus name. Avril lezoya. Mwezi wa 4 inaanza. Zambe nanga pesa yo victoire. Mungu adaji akupe victory. Na bitumba nyonso yo perdraki. Muvita yote ulishindwaka. Ubongisa kimbongo na yo. Ulipotezaka fedha zako. Honneur. Heshima. Fierté na yo. Maringo yako. Santé na yo. Afya yako. Mois d'avril. Mwezi wa 4 hii. Afuta yo nyonso ubongisa. Akulipe vyote ulipotezaka. Abashaka. Kaka ndenge nazo sambelela yo. Gisi tu niko na kuombea. Zambe nanga keko ya nola yo otela ya kodima na Mungu adati anaenda kujibu zaidi ya imani yako. Na kompo na Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Amen. Amen.